מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף י"ד עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן די צווייטע שורה. תנו רבנן. מעשה ברבי יוחנן בן זכאי, שהיה רוכב על החמור. רבי יוחנן בן זכאי איז געריטן אויף זיין חמור, והיה מהלך בדרך, געגאנגען דארטן אונטערוועגנס, ורבי אלעזר בן ערך מחמר אחריו, און זיין תלמיד רבי אלעזר בן ערך איז פון הינטער אים. איז אמר לו, זאגט דער תלמיד צום רעבן, רבי, שנה לי פרק אחד במעשה מרכבה, לערן מיט מיך עפעס א פרק פון מעשה מרכבה. דאס הייסט אזוי, ווי מיר זעהן באלד פון די גמרא, ער איז דאך געווען זיין תלמיד, און ראשי פרקים, דאס האט ער שוין געלערנט פון אים. דאס הייסט, ראשי פרקים איז דאך א זאך וואס יעדער איינער קען לערנען, און פאר דעם זאגט יעצט רבי אלעזר בן ערך צו רבי יוחנן בן זכאי, איך בעט דיך רבי, לערן מיך עפעס טיף, לאמיר אדורכגיין א סוגיא פון מעשה מרכבה ריכטיגערהייט. אמר לו, זאגט אים רבי יוחנן בן זכאי, לא כך שניתי לכם, ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם מביא מדעתו. האט מען דען נישט געלערנט די הלכה איז, אז ווען קען מען לערנען מיט איינעם מעשה מרכבה? דאס איז נאר ווען יענער איז אנגעקומען צו א מדריגה פון א יחיד און מביא מדעתו, ער דארף קענען קלאר פארשטיין, מען דארף נישט פונקטליך אויסשמועסן יעדע זאך פון מעשה מרכבה. היות מען רעדט פון אזעלכע הויכע זאכן, איז גיין צו נעמען יעדע זאך, און כאילו מען נעמט דא דעם אייבערשטן מען לייגט אים אויפן טיש, און מען גייט דא פשוט מסביר זיין אריינגיין יעדן פרט דאס קען איך נישט טון. און פאר דעם זאלסטו וויסן איך האלט, און דאס איז מיין feeling, אז דו ביסט נאכנישט אנגעקומען אויף די מדריגה. אמר לו, זאגט אים רבי אלעזר בן ערך, רבי, תרשני לומר לפניך דבר אחד שלמדתני. ווייסט וואס, לאמיר זאגן עפעס פארזאגן, לאמיר דיך עפעס פארזאגן. אונז האבן טאקע שוין געהאט געלערנט די ראשי פרקים, אבער זאלסטו וויסן איך בין שוין ווייטער געקומען פון דעם, איך האב שוין מער געלערנט, און איך בין יא איינער וואס פארשטייט טיף. און לאמיר דיר עפעס פארזאגן, לאמיר עפעס לערנען צוזאמען. אמר לו, זאגט אים, פיין, אמור, זאג דו, פיין. דו ווילסט זאגן, איך וועל צוהערן, איך בין גרייט צו הערן וואס דו האסט צו זאגן. אבער מיד ירד רבי יוחנן בן זכאי מעל החמור, רבי יוחנן בן זכאי גייט אראפ פונעם חמור, ונתעטף און נעמט זיך אונטער טלית, וישב על האבן תחת הזית, זעצט זיך אונטער א טייטלבוים, און דארטן וויל ער גיין צוהערן די הייליגע תורה פון רבי אלעזר בן ערך. אמר לו, זאגט אים רבי אלעזר בן ערך, רבי, מפני מה ירדת מעל החמור? וואס עפעס גייסטו אראפ פונעם חמור? איך האב נאר געמיינט, לאמיר גיין שמועסן בשעת מעשה, מיר האלטן איין פארן, לאמיר דא רעדן די זאכן, און איך וועל עפעס זאגן, דו גייסט אראפ, דו זעצט דיך, וואס טוט זיך דא? אמר, זאגט אים רבי יוחנן בן זכאי, אפשר אתה דורש במעשה מרכבה, ושכינה עמנו, דו גייסט דא רעדן פון מעשה מרכבה, די שכינה איז מיט אונז, און מלאכי השרת מלווין אותנו, און די מלאכי השרת באגלייטן אונז, ואני ארכב על החמור, און איך זאל דא פשוט גיין ווייטער רייטן אויף מיין חמור? אוודאי נישט, גיי איך אראפ, איך וויל הערן. מיד פתח רבי אלעזר בן ערך במעשה המרכבה, האט רבי אלעזר בן ערך אנגעהויבן צו רעדן פון די מעשה מרכבה, ודרש, און האט גע'דרש'נט, האט שיין גערעדט און שיין מסביר געווען, וירדה אש מן השמים, עס איז אראפגעקומען א פייער פונעם הימל, וסבבה כל האילנות שבשדה, און עס האט ארומגענומען און געמאכט א circle דארטן, ארום די אלע אילנות שבשדות, דאס הייסט קומען עפעס א גאנצע פייער דארטן, וואס אלעס איז געקומען דורך דעם וואס מען האט גערעדט פון מעשה מרכבה, די שכינה איז דא, די מלאכים זענען דא, א מורא'דיגע הויכע מצב. פתחו כל האילנות, די אלע ביימער האבן אנגעהויבן ואמרו שירה, זיי האבן געזאגט שירה, און מה שירה אמרו, וועלכע שירה האבן זיי געזאגט? הללו את ה' מן הארץ, תנינים וכל תהומות, עץ, פרי וכל ארזים, הללוקה. דאס הייסט זיי קומען זינגען דא שירה, דארף זיך פארשטעלן וואס די מצב איז דא געווען, צוויי הייליגע צדיקים, רבי אלעזר בן ערך, רבי יוחנן בן זכאי, זיי זיצן דא, זיי רעדן פון מעשה מרכבה, די שכינה קומט אראפ, מלאכים קומען אראפ, א פייער ארום זיי, די ביימער הייבן אן צו זאגן שירה, א מורא'דיגע דערהויבענע מצב. נענה מלאך מן האש, איז אויסגעקומען א מלאך פון פייער, ואמר האט זיי געזאגט, הן הן מעשה מרכבה, גוט זאגסטו, זאלסטו וויסן, דאס איז טאקע די מעשה מרכבה, אזוי ווי דו שטעלסט עס דא פאר, אזוי ווי דו באצייכנסט עס, דאס איז טאקע די מעשה מרכבה. איז עמד רבי יוחנן בן זכאי, איז רבי יוחנן בן זכאי אויפגעשטאנען, ונשקו, האט אים געגעבן א קוש צו רבי אלעזר בן ערך על ראשו אויף זיין קאפ, ואמר האט ער געזאגט, ברוך השם אלוקי ישראל, געלויבט איז השם אלוקי ישראל, שנתן בן לאברהם אבינו, וואס האט געגעבן א זון צו אברהם אבינו, שיודע להבין ולחקור ולדרוש במעשה מרכבה. אזוי ווי אברהם אבינו איז געווען דער ערשטער וואס האט געווען וואס האט זוכה געווען צו אנטפלעקן דעם אייבערשטן, אריינגיין טיף אין דעם, ווי עס שטייט דאך ספר יצירה האט אברהם אבינו געשריבן, און דאס איז אלעס דורך זיין אייגענע כוחות ווי ער איז אנגעקומען צו דעם, איז דא אויך זאלסטו וויסן, וואויל איז פאר דיך און וואויל איז פאר אברהם אבינו וואס האט יעצט זוכה געווען צו נאך א קינד, כאילו דער רבי אלעזר בן ערך, וואס ווייטער, איך האב נאר געלערנט מיט אים דרשו פרקים, אבער קוק ווי ער איז אנגעקומען אויף אזוי ווייט, אז אפילו די שכינה איז דא, מלאכים זענען דא, ביימער זינגען שירה, די פייער ארום און ארום, און דער מלאך קומט און זאגט זאלסטו וויסן, דאס וואס דו האסט גע'דרש'נט, א הערליכע ריכטיגע שיינע דרוש. זאלסטו וויסן, זאגט אים, יש נאה דורש ואין נאה מקיים, ס'דא מענטשן וואס קענען גוט רעדן, זיי האבן א גוטע שפראך, אבער ווען עס קומט למעשה מקיים זיין, ווער דער מענטש אליינס איז, טויגט נישט. און פארקערט אויך, יש נאה מקיים ואין נאה דורש. ס'דא א מענטש וואס אלס מענטש איז ער א גוטער מענטש, א חשוב'ער מענטש, א שפעציעלער מענטש, אבער ואין נאה דורש, רעדן שיין קען ער נישט. זאלסטו וויסן, אתה נאה דורש ונאה מקיים, דו האסט ביידעס, סיי וואס דו אלס מענטש ביסט א ערליכער מענטש, ס'פאסט פאר דיך זאלסט רעדן פון דעם, דו פארשטייסט וואס דו רעדסט, און אויך זאלסטו וויסן די וועג וואס דו רעדסט איז א שיינע און א געשמאקע וועג. אשריך אברהם אבינו, וואויל איז פאר דיך אברהם אבינו, שאלעזר בן ערך יצא מחלציך, זאלסטו וויסן, וואויל איז פאר דיך אברהם אבינו אז דו האסט אזא אייניקל ווי רבי אלעזר בן ערך. זאגט די גמרא כשנאמרו הדברים לפני רבי יהושע, ווען מ'האט איבערגעציילט די גאנצע מעשה צו רבי יהושע, היה הוא ורבי יוסי הכהן מהלכים בדרך, איז ער געגאנגען צוזאמען מיט רבי יוסי הכהן אונטערוועגנס, און דארטן האט ער געהערט פון די מעשה. איז ווייטער די גמרא דערמאנט דא הלכו בדרך, פריער איז אויך געווען מהלכים בדרך, די ווארט איז דאך ווי מ'האט שוין דערמאנט, מעשה מרכבה קען איך נאר לערנען ביחידות מיט איינעם. איז נארמאל רבי יוחנן בן זכאי, צו די אלע גרויסע רעבעס, זענען געווען ארומגענומען מיט תלמידים, איז קיינמאל נישט ארויסגעקומען קיין צייט מ'זאל קענען רעדן פון מעשה מרכבה. דא מ'איז אונטערוועגנס, מ'איז אליינס, האט די תלמיד געזאגט רבי אה, יעצט זעמער אליינס, לאמיר עפעס רעדן פון מעשה מרכבה. איז דא נאכאמאל די זעלבע זאך, ווען ס'איז געווען רבי יהושע געווען דארטן צוזאמען מיט רבי יוסי הכהן, זיי גייען אונטערוועגנס, און אמרו האבן זיי געזאגט, אף אנו נדרש מעשה מרכבה. אה, איך הער די גאנצע מעשה געשען דארטן, ווייסט וואס, אונז לאמיר אויך רעדן פון מעשה מרכבה. איז פתח רבי יהושע ודרש, האט רבי יהושע אנגעהויבן צו רעדן האט ער געדרשנט, ואותו היום תקופת תמוז היה, למעשה ווען זיי געווען דארטן אונטערוועגנס איז געווען תקופת תמוז, א שיינע זומערדיגע טאג, שיינע בלויע הימל, און נתקשרו שמים בעבים, און אויף איינמאל זעט מען ווי די clouds, די וואלקענעס קומען זיך צוזאמען, ונראה כמין קשת בענן, נישט קיין קשת, נאר עפעס א זאך וואס איז דומה לקשת, האבן זיי געזען אויף איינמאל, והיו מלאכי השרת מתקבצים מבעיא לשמוע, און מען זעט ווי די מלאכי השרת קומען זיך צוזאמען קומען הערן תורה, כי בני אדם שמתקבצים ובאין לראות במזמורתי חתן וכלה. אזוי ווי דו האסט ביי מענטשן ווען ס'דא א חתונה א שיינע band, יעדער קוקט צו און וויל הערן, פשוט קיינער טאנצט נישט, ניין מען קוקט נאר צו, איז די זעלבע זאך דא אויך, די מלאכי השרת קומען אראפ, און כביכול זיי שטייען דא און זיי קוקן צו ווי רבי יהושע מיט רבי יוסי הכהן זיי רעדן צוזאמען אין די מעשה מרכבה. הלך רבי יוסי הכהן וסיפר דברים לפני רבי יוחנן בן זכאי, איז רבי יוסי הכהן געגאנגען האט דערציילט די מעשה פאר רבי יוחנן בן זכאי. ואמר האט רבי יוחנן בן זכאי געזאגט, אשריכם וואויל איז פאר אים, וואויל איז פאר ענק, ואשרי ילדתכם, און וואויל איז פאר ענק אז ענק זענען געבוירן, אשרי עיני שכך ראו, וואויל איז פאר מיינע אויגן אז אזוי האב איך געזען, ס'הייסט נישט אז ער האט געזען און מיטגעהאלטן די גאנצע מעשה וואס איז געשען דארטן, נאר אז איך האב געהערט פון דעם זאך און איך האב מיטגעהאלטן, וואויל איז פאר מיך אז איך קען מיטהאלטן אזא סארט זאך. און זאלסטו וויסן, איך האב נישט געפלאנט צו רעדן פון דעם, אבער דו זאגסט מיר, דו דערציילסט מיר די מעשה מיט דיך, מיט רבי יהושע, זאלסטו וויסן, ואף אני ואתם, זאלסטו וויסן, איך האב געהאט א חלום, אז איך, רבי יוחנן בן זכאי, ואתם, דאס הייסט דו, רבי יוסי בן רבי יוסי הכהן, און אזוי אויך רבי יהושע, בחלומי, אונז דריי, האב איך געזען דעם חלום, און וואס טוען מיר? מסובין היינו על הר סיני, מיר זענען געווען דארטן ביי הר סיני, ונתנה עלינו בת קול מן השמים, ס'איז ארויסגעקומען אויף אונז א בת קול מן השמים, און די בת קול זאגט אונז, עלו לכאן, עלו לכאן, קומטס ארויף צו דא, קומטס ארויף צו דא, טרקלין גדולים, ומצעות נאות מוצעות לכם, זאלסטו וויסן ס'ווארט דיך אפ גרויסע טרקלינים, גרויסע פאלאצן, הערליכע שיינע זאכן ווארטן אפ פאר ענק על לעתיד לבוא, עס הייסט לעולם הבא. אתם ותלמידיכם ותלמידי תלמידיכם מזומנים לכת שלישית, ענק מיט ענקער תלמידים תלמידי תלמידיכם זאלן וויסן אלע מזומנים לכת שלישית אין גן עדן. עס איז אויף דעם שוין א שמועס וואס מיינט די כת שלישית, ס'דא אזעלכע וואס זאגן ס'דא זיבן כיתות, דאס הייסט זיבן שורות, און זיי וועלן זוכה זיין צו זיצן די דריטע שורה, איז ווייטער וואס נישט די ערשטע, ווייטער, איך שוין נישט אינגאנצן קלאר פונקטליך וואס דאס מיינט. אנדערע ווילן מסביר זיין ניין. אין גן עדן אוודאי איז דא ערליכע אידן וואס זיצן דארטן, אבער צווישן ערליכע אידן איז דא מדריגות אין תורה. ס'דא די מענטש וואס האט געלערנט תורה, נישט צו זאגן אז ער איז געווען די גרויסע עילוי אין תורה, ער האט געטון וואס ער האט געדארפט טון, און טאקע האט געלערנט אביסל, דאס איז די ערשטע כת. צווייטע כת איז דער וואס האט זיך עכט משקיע געווען אין תורה, געזעסן, געהארוועט און געטון, אבער איז אנגעקומען אויף א געוויסע amount, ס'הייסט ער האט א קלארקייט אין תורה, נהנה געווען פון זיו השכינה, ארגון איז עס אפשר אפילו צוגעקומען, אבער מעשה מרכבה דארטן איז נישט אנגעקומען, מעשה בראשית, ספר יצירה דאס האט ער נישט פארשטאנען. דאס איז די דריטע כת וואס זיי האבן דאס אלעס געטון, דאס הייסט עכט געליגן און לערנען, זיי האבן זוכה געווען צו אלעס און אויך מעשה בראשית, ספר יצירה, מעשה מרכבה, אלעס האבן זיי געקענט, דאס איז די דריטע כת, אויף דעם האט ער געזאגט זאלסטו וויסן, ענק, דאס איז די דריטע כת, ענק זענען צוגעקומען צו די מדריגה. נאר פרעגט די גמרא איני, איז עס טאקע אזוי די מעשה דא מיט רבי אלעזר בן ערך מיט רבי יוחנן בן זכאי? והתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי בר יהודה אומר, שלש הרצאות הן. ס'דא דריי מאל, דריי שפעציעלע אדער דריי דרשות וואס איז געווען אין מעשה מרכבה. דאס איז געווען רבי יהושע הרצה דברים לפני רבי יוחנן בן זכאי. עס ווערט אויפגעציילט דארטן אז רבי יהושע האט פארגעלערנט מעשה מרכבה פאר רבי יוחנן בן זכאי. רבי עקיבא הרצה לפני רבי יהושע. שפעטער רבי יהושע געזאגט, אבער יעצט האט איינער פארגעזאגט פאר רבי יהושע, דאס איז געווען רבי עקיבא, רבי עקיבא האט געזאגט פארגעזאגט פאר רבי יהושע, און אויך דער רבי עקיבא וואס האט געזאגט, איינער געזאגט פאר אים, חנניה בן חכינאי הרצה לפני רבי עקיבא, ער האט עס פארגעזאגט פאר רבי עקיבא. אין אנדערע ווערטער, לאמיר עס לייגן פון אונטן אויף ארויף, חנניה בן חכינאי האט געזאגט, חכינאי האט עס געזאגט צו רבי עקיבא, רבי עקיבא האט עס געהערט יעצט און האט אויך איבערגעזאגט צו רבי יהושע, רבי יהושע האט געהערט און אויך געזאגט צו רבי יוחנן בן זכאי. און אויף דעם זאגט די גמרא, איין מינוט, דא זעה איך דריי דרשות וואס מען רעדט פון מעשה מרכבה, ואילו רבי אלעזר בן ערך לא קא חשיב, אבער פון רבי אלעזר בן ערך האט קיינער נישט גערעדט, לכאורה אז דא דא געווען א הערליכע שיינע מעשה, מלאכים קומען, די ביימער זינגען שירה, רבי אלעזר בן ערך מיט רבי יוחנן בן זכאי, פארוואס ווערט דאס נישט דערמאנט דא אין די ברייתא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זייער פשוט, דארצי וארצי קמיה קא חשיב, דארצי ולא ארצי קמיה לא קא חשיב. די ברייתא ציילט נאר אויף די וואס זיי האבן געהערט און זיי האבן אויך געזאגט, זיי האבן געטון ביידעס. און פאר דעם, רבי עקיבא האט געהערט און האט געזאגט, רבי יהושע האט געהערט און האט געזאגט, און פאר דעם דאס ווערט אויפגעציילט דא, אבער די וואס האבן נאר געזאגט דאס שטייט נישט דא. און אויף דעם זאגט די גמרא איין מינוט, דאס איז זייער פיין לגבי רבי יהושע, ס'איז זייער קלאר לגבי רבי עקיבא, אבער די דריטע דרשה, והא חנניה בן חכינאי דלא ארצי קמיה, קיינער האט נישט געזאגט פאר אים, וקא חשיב און נאך אלץ שטייט אז ער האט געזאגט פאר רבי עקיבא. און אויב אזוי לכאורה איין מינוט, דאס הייסט א מענטש וואס זאגט נאר און האט נישט געהערט שטייט אויך אין דער ברייתא. אויב אזוי פרעג איך דיר נאכאמאל, רבי אלעזר בן ערך האט דאך געזאגט, ער האט טאקע נישט געהערט אבער געזאגט האט ער, פארוואס ווערט עס נישט אויפגעציילט אין דער ברייתא? אויף דעם ענטפערט די גמרא דארצי מיהא קמיה מאן דארצי, זאגט די גמרא זייער פשוט, באמת וואלט איך נאר געוואלט אויפציילן די וואס האבן געהערט און האבן געזאגט, און פאר דעם באמת וואלט איך נאר געוואלט אויפציילן רבי עקיבא מיט רבי יהושע, נאר צו זאגן אז רבי עקיבא האט געהערט, מוז איך דיר דערציילן אז רב אז חנינא בן חכינאי אז ער האט אים געזאגט, ווייל טאמער נישט האט רבי עקיבא נאר געזאגט און נישט געהערט, און פאר דעם צייל איך אים אויף. אבער באמת וויל איך דיר נאר ברענגען די וואס האבן געזאגט און געהערט, און פאר דעם זאגט די גמרא פיין. איז די מעשה ווערט נישט דא דערמאנט, אבער ווייטער די מעשה איז געווען ווי מ'האט פריער דערציילט אז רבי אלעזר בן ערך האט עס פארגעזאגט פאר רבי יוחנן בן זכאי און ס'ווערט נישט דערמאנט ווייל געהערט האט ער נישט, ער האט נאר געזאגט אבער נישט געהערט.